Nyob zoo, neb puas zoo saib? Zoo xwb los? Dab, dab, tsis zoo saib li los? Tsis zoo saib los? Koj na, yog koj pum kuv zaj video ces thov koj nug kuv hais ib zaug. Kuv ncaj ncees tuag koj, kuv twb tsis pom qab ua neej. Kuv nrhiav tug twg los tsis muaj ib tug ntsej muag thooj yam koj. Yog tsoom phooj ywg sawv daws, ua cas tau peb plaub hnub no swb mus swb los los yeej tsuas yog pom ib tsheej thiab niam tij nkawd ob lub neej tawg tais. Pom nyob saum huab cua mas zoo li yus saib mas yus tsis nkag siab kiag li, yus tsis nkag siab tias yog tim leej twg li. Tab sis mas tas li yus muab xav los mus lawm mas tim tib qho luaj peb nti no xwb ua rau nkawd lub neej tawg tag. Yog muab hais los mus lawm mas ib tsheej thiab niam tij nkawd lub neej mas tsis yeej tsis txom nyem lawm na, lub neej zoo tshaj plaws lawm. Qhov nkawd lub neej tawg tag no tas li yus xav lawm, nkawd lub neej zoo dhau lawm ua rau nkawd rov qab tig tsis nco qab txoj kev khwv lawm. Vim li cas kuv hais li no? Yog hais tias neb rov qab muab tig mus xav rau neb daim duab no, neb tig mus xav rau neb daim duab uas tam sim no kiag, lub neej yav qub qab 30 xyoo nram ntej ub, neb sim xav seb tib tsheej poj niam ntoo txob phom no seb tib tsheej koj los ntoo lub kaus mom no, es neb lub neej tseem txom txom nyem li no, neb xav hais tias puas muaj leej twg ntshaw neb, puas muaj hluas nkauj tham koj, puas muaj hluas nraug xav tham koj tus poj niam? Kuv xav tias txog qhov no tsis muaj li na. Kuv xav tias yeej tsis muaj leej twg yuav ntshaw neb lub neej zoo li ntawd li. Tab sis los rau niam no yog vim li cas neeg pheej xav kom neb lub neej tawg thiab luag pheej xav hais tias ua li no mas tsis zoo lawm, ua li tom no los tsis zoo lawm, es tsis txhob yuav. Tus hais li ub li no los muaj tag. Neb sim xav seb neb lub neej niam no yog los poob rau lub neej no ces txawm yog leej twg los yeej xav tau neb lub neej, yeej xav kom neb lub neej tawg. Neb lub neej zoo li zoo na koj saib na, coj poj niam mus noj khoom noj los zem ntxhias li no, muaj suab luag ntxhi li no, coj poj niam li mus ua si li no, cas leej twg thiaj tsis ntshaw neb lub neej? Es tim tib qho luaj peb nti xwb ua rau neb xam maj ua neb lub neej tawg tag. Nyob li saib saib neb tau peb hnub no, kuj ua rau peb mas khuv xim neb lub neej kawg, pab neb tu siab thiab. Saib tus tod los zoo li yog tim tus tod no, saib tus tod no ho zoo li yuav rov qab mus tim tus tod lawm, ces ua rau peb kuj xav tsis tag li. Tab sis kom neb xav zoo zoo lawm hais tias koj tus poj niam tau mus nrog hluas nraug los vim yog koj twb muab nrauj mus lawm, koj twb muab nws tso mus lawm ces nws thiaj li xav tias koj tsis hlub nws lawm, thiab tsis tas li ntawd twb hnov koj tus poj niam tias koj tau nrog koj tus hluas nkauj haus ntshav tes lawm. Yog li no ua rau poj niam lub neej txoj kev xav ntawd nws xav mus ntev, nws tsis muaj txoj kev cia siab rau koj lawm. Tab sis koj hnub no koj twb rov qab mus thov nws lawm ne, twb pom koj qhov video no rov qab mus thov nws, koj twb tias rov qab mus txog qhov twg los koj mam li kho qhov ntawd. Cas muaj tib daim duab xa tuaj rau koj xwb cas koj ho zam tsis dhau, koj twb mus tua tsiaj rau niam tais yawm txiv noj lawm qhov no, koj ho zam tsis dhau. Yog li no mas yog tias koj ua tij los kuv xav tias tej zaum koj muaj lub siab teev dhau lawm thiab xwb. Nej hnub nim no kuv pom tias niam tij neb ob leeg sib ua twm xwb. Niam tij ua li no kom seb koj puas khib, ho koj los koj lam mus nrhiav hluas nkauj xwb, koj lam ua li no seb koj tus poj niam puas khib thiab xwb. Kuv pom ib qho video uas koj poj niam thaum koj tsis nyob lawm koj poj niam rov qab mus saib neb lub tsev thiab mus saib tej me tub me nyuam, kuv xav tias tsis zoo kiag li. Vim li cas ho tias yog ib qho tsis zoo kiag li, txaus tu siab kawg. Thaum koj tus poj niam mus txog lub qhov rooj qhib yug xwb tsis muaj leej twg zov tsev, pom tej me tub me nyuam no nyob txaj los saib neeg ntawd tsis paub txog tsis paub tab dab tsi. Tab sis kuj ho xav tu siab kawg hais tias neb tsis txawj xav, neb tsis txawj ua zoo rau neb lub neej, neb sim xav seb neb tej me tub me nyuam loj tag lawm, tej tub ntxhais twb yuav tiav nkauj twb yuav tiav nraug, es neb lub neej twb yuav zoo tshaj qhov no ntxiv, tab sis neb ho tseem muaj tag tag. Koj xav lawm hais tias yog koj yog twg tij laug koj rov qab mus yuav ib tug poj niam los hlub koj cov me tub me nyuam los kuv xav lawm hais tias koj yeej mus yuav tsis tau tus neeg uas koj hlub es txawm yog koj thawj thawj tug koj yeej kawg mus khoo dua qub thiab xwb. Ces zoo ib yam li hais tias yus txawm mus yuav tus pes tsawg tus los yus yeej khoo dua qub xwb. Peb cov hluas nkauj hluas nraug niam xab maim no ces 18 xyoo kiag rau mus xwb ces peb yeej tsis ntseeg lawm hais tias yuav yog thawj thawj tug lawm. Thiab tsis tas li ntawd los tus niam tij yog ib tug poj niam uas kuv xav tau lawm hais tias nws yeej ua kawg nrog thiab ua kawg dhau thiab. Txoj kev sib nrauj txawm nrauj tag lawm los yog hnub no koj tus txiv tuaj tom koj twb tuaj ua zoo npaum li no twb tuaj thov koj li no, tsim nyog koj yuav rov qab mus hlub koj tus txiv, tsis tsim nyog koj yuav feeb liab nws ub nws li no. Kuv xav lawm tias yog peb txiv neej na yog tias peb cov siab tawv tawv, yog tias peb mus txog peb tus poj niam no nws twb tsis ua peb li, peb twb mus hais zoo twb mus ua ntev leg thab nws los nws tseem pheej muab yus ntiab muab yus no, dawj muab yus ua ub no ces yeej tsis rov yeej tsis ua ub no ces tsis tas kwv tij yus mus ntua lawm. Ho yog tias yuav rov lawm ces hluas nkauj hluas nraug txawm yuav tau tham los yuav tsum muab tshem kom tag, tshem tais kom tag li tsis txhob pub ob tug sib pom, vim txoj kev sib pom cia sib paub no yog ib txoj kev uas yuav ua rau yus lub neej tawg tag. Txawm neb yuav rov qab los sib sau los sau thaum tseem zoo xwb, dhau qhov ntawd tod lawm ces thaum neb laus kiag lawm ces neb yeej tsis muaj qhov sib xu siab lawm. Tab sis lub neej niam no ces qhov zoo ces yog tam sim no neb rov qab los ua lub neej kom zoo xwb, kaw qhov rooj nti ob leeg sib hlub los tu tej tub me nyuam, tu vaj tu tsev rov qab los kawm lub neej qub xwb kuv xav tias yuav zoo dua lawm. Vim rau qhov tam sim no los neb ob leeg yeej tseem yog ua sib twm xwb, nej hnub niam no los neb ua sib twm xwb. Koj lam tham tus hluas nraug tod tab sis koj yeej tseem muaj ib tso khuv xim thiab nco txog koj lub neej yav tag los thiab koj tej me tub me nyuam. Txawm tias koj yuav muaj ib tug tom ntej los koj yeej kawg mus yug me tub me nyuam rau luag. Yog li no ces thaum yus yug me tub me nyuam tseem coob tshaj koj cov ntxiv, thaum no koj tseem nyuaj tshaj ntxiv. Ho koj tus txiv los kuj yam nkaus. Txawm hais tias Tij Tsheej txawm mus yuav tau ib tug poj niam los kuv xav tau lawm hais tias tej zaum yeej tsis cuag li koj lawm. Yog hais tias rov hlub koj dua kuv xav lawm hais tias txawm muaj ib siab chim npaum cas los tej zaum nws yuav cem cem nyob li xwb. Ho yog tias Tij Tshooj yuav tau tus poj niam los tom ntej los yog muaj txoj kev nyuaj tej zaum Tij Tshooj tsis zoo cem lawm. Yog li no kuv xav lawm hais tias niam nkauj txhav qaib txiv nkauj txhav noog yog qhov zoo rau yus mus khaws tom tom kev. Yog li no kuv kuj yuav tso dhau paj phaj ntawm cov video uas tau ob peb hnub no peb saib tsis haum tsis los li, tej thaum uas zoo li yog ua movie, tej thaum ho zoo li ua tiag tiag. Ces nkawd kuj tu tu siab rau lawv lub neej lawm. Es cov phooj ywg nej xav li cas? Ntawm kuv tus kheej no mas kuv saib tau ob peb hnub no mas kuv haj cav nrog nkawd tu siab thiab nrog nkawd xav tsis tag. Yog li no kuv coj peb mus saib txog ntawm clip video uas nkawd tau muab dhau los ua ntu zus. Muab tawm ntawv rau Fab Kis. Sab ntev tsis los tau cov kwv tij no ces hais tau tas. Nyob twg no? Puas yog tim no? Yus dlas tas tsis tau ntsib nws tuaj nrug kuv khaib xam tas na, ob tug pw khawm. Xav xam pab nkaus li xwb na, mas yus tuaj ua phem dlhau lawm es puab nyiam ua koj xwb es yus cug tsis lawm es thôi mày cút đi. Thôi mày cút đi, mày giống mày con người đó. Koj yus tuaj mas coob los li no tej lawm, coob yus li ces ib yam yam xwb los mas. Tso ib yam no, tso mày nó lừa mày tsaj xwb. Nrhav ntaus li xwb. Mus tom zoov ua koj na. Tus txiv ntau ntau na, kuv xav tias kuv tseg neb ne yom, kuv tseg neb, kuv tsis muab neb los rhuav no tab sis neb pom tsis nyog kuv me me xwb ces neb muab kuv rhuav, neb muab kuv cem ua dev ua npua. Ib ze no neeg ntiaj teb ces kuv ua dev ua npua rau saud na yom. Ces kuv qhia rau koj na Maiv Txos na, yog hais tias koj cia li los yuav kuv tus txiv xwb no ces tej zaum neb tej lug cog tseg, thiab koj cov ntshav uas kuv tus txiv haus thiab kuv tus txiv cov ntshav uas koj haus no ces neb ua neej. Kuv ntseeg tias kuv thov foom koob hmoov kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab neb tsuas los ua neej es neb hlub hlub kuv cov me nyuam xwb ces tau lawm. Koj twb hais rau kuv, koj thov kuv tus txiv hais tias nrauj kuv es koj mam yuav nws, ho yog tsis nrauj no ces thov kom tau kuv, thov kom tau kuv tus txiv es koj los ua kuv niam yau no ne. Thiab kuv hu xov tooj rau koj, koj twb tias thov es koj los ua niam yau koj mam li hlub, koj mam nyoo, koj mam li ua peb noj, koj mam ua kuv qhev no. Kuv tias lub neej niam hlob niam yau tsis yooj yim li koj xav, es kuv tsis kam no. Koj twb thov kuv thiab koj thov kuv tus txiv tib si ne, es kuv twb tsis muab tej no los hais rau koj li na. Kuv tias nrauj, kuv tsis xav nrauj kom tu taw, kuv xav tseem tshuav tej me tub me nyuam. Ua ib sim neej yog niam txiv ib zaug lawm, nyob nyob sib ntsib tom tej kev tseem yuav sib hu. Es sib nrauj, ib zaug no teb chaws hiam daim lawm, teb chaws pauv tag lawm. Sib nrauj, txhob nrauj rau kev chim, nrauj rau kev zoo siab, nrauj rau txoj kev zoo, sib ntsib tom tej kev nrog thaij duab los tsis ua cas. Ho txawm tias kuv yuav tuaj saib kuv tej me nyuam los koj muaj lub ntsej muag luag ntxhi hu kuv, kuv tus txiv muaj ntsej muag luag ntxhi hu kuv no na. Tiam sis cas nej tsis tseg kuv li? Ces kuv qhia rau koj na, koj txhob hais tias koj tsis tau tham kuv tus txiv os. Es tus uas nrog kuv tus txiv haus ntshav tes ne yog leej twg? Ntshe yog dev, ntshe ib yam li tej laus yeej tsim tus tub hais, ntshe koj tsis yog neeg yug, koj yog dev yug no mas. Ib tug txiv neej, nej cov nyob saum tim tod no na, nej cem cem kuv na, yog koj tus txiv tsev lossis yog koj tus niam tsev es tsis yog hluas nkauj hluas nraug es niam tsis tau muaj me tub me nyuam ne, nim ntshai ntshai tsam tsis sib tau es mus cog lus haus ntshav tes, mus yuav tej rooj mov loj li loj es muaj li tsheej rau xya puas no coj los sib cog lus haus ntshav tes, mus yuav tej nkawm nplaib los sib cog lus haus ntshav tes li no es kuv xav tias nej puas uv tau. Kuv xav tias yog nej uv tau no ces Nej comment rau hauv no tias nej ua tau no na, nej comment rau hauv no es kuv mam li los teb nej dua. Ho kuv qhia tias kuv lub siab nqaim kuv ua tsis tau na. Yog koj tus txiv tsev los yog koj ua tau no es koj comment, koj tus niam tsev no es koj ua tau li no no los koj comment hauv no na. Es nej tsis txhob cem kuv mob mob na. Ho tos kuv los ua li no los twb nrauj tag lawm kuv mam li ua, nej tsis txhob muab kuv tej duab coj los tso tso li no. Koj nrauj lawm koj tsis muaj cai txwv lawv lawm na, lawv txawm lawv yuav mus tsoob leej twg lawv mus ua leej twg los yog lawv li teeb meem lawm na. Tsuas yog lawv muab 15 hnub ntawd xwb na twb xaiv npe tag lawm na. Maiv Txos koj tsis tseg kuv na, neb ob tug ko neb tsis tseg kuv, neb muab kuv rau neeg ntiaj teb cem tag npaum no. Kuv muab neb zaj video tso neb txhob tu siab rau kuv thiab neb txhob xav tias neb nrhiav kev tua kuv no Maiv Txos. Tej no na neb sib aim liab qab neb muab xa rau kuv saib kuv tsis hais na. Es cas koj yuav ua luaj ko rau kuv, koj tsis txhob cem cem kuv, kev npam kev khaum los txog koj sai sai lawm na. Kev npam kev khaum ces nyob. Txhua leej txhua tus nrog kuv mus saib kuv cov me nyuam na. Kuv coj tus yau nrog kuv mus, tshuav tsuam peb tug hlob nyob hauv tsev. Kuv hnov tias kuv tus txiv tsev tsis nyob hauv tsev lawm na, tshuav peb tug me nyuam xwb, mob mob kuv lub siab. Kuv tuaj saib kuv peb tug me nyuam. Dua lawm, lub neej no sib sib ntaus txhua yam tawg tag. Kuv mus kuv twb khoom vaj khoom tsev tuaj nyob rau tom nraum zoov tag. Tej duab ces, kuv tej duab ces lawv muab them nqa rau pov tseg tom zoov no tag lawm. Ntawm no ntawm no yog kuv tsev neeg os. Kuv mus mus tas no kuv tuaj saib kuv cov me nyuam. Koj npawg ne? Koj npawg mus twg lawm? Neej ne? Tsis nqa ho ne? Ne? Koj txiv mus twg lawm?